وساعدهم على ذلك, цу тӀехь царна гӀо а дина хьуна, царна гӀо хилла хьуна, и бидӀатан охӀлу, дегӀан лааман тӀехь бохуш болу охӀлу буй, царна гӀо хилла хьуна боху шайн и бидӀаташ, шайн тиларш даржадар тӀехь, царна гӀо хилла хьуна мича хӀуманах, غياب شمس الشريعة, и шарӀ ца хиларна, шарӀан малх дӀабуьзина хиларна. ШарӀ дуьнен чохь ца хиларна, иза цунах цара пайда эцна, царна цунах дика гӀо хилла. Кхин а царна гӀо хилларг хӀун ду аьлча, واختلاف المناهج الإسلامية في الدعوة إلى الله عز وجل, сийлахь тоьлла волчу АллахӀан дине кхойкхуш нах, ислам динехь йолу бес-бесара некъаш, бес-бесара башхаллаш йолуш, и даӀватан некъаш дуй, уьш хиларх а царна цунах а пайда хилла хьуна, боху цу бидӀаташа, и шайн дегӀан лаамаш баржош болчу нахана. وعاطفة الشباب, ткъа кегийрхой эмоцеш эр дуй цунах, цу хӀуманах а царна дика гӀо хилла, التي لا تضبطها مقاييس إسلامية صحيحة مستندة إلى الكتاب والسنة الصحيحة. И эмоцеш бусулба динехь нийса кепара, Къуръанаца я бух болуш долу хьадисаца дуста а ца дустуш, деккъа эмоцеш тӀе а тевжина, кегийрхой хуьлуш долу къамелаш я кегийрхой хуьлуш болу кхетамаш буй, цу хӀумано а чӀогӀа дика гӀо дина хьуна церан и бидӀаташ даржор тӀехь, церан и тиларш даржор тӀехь боху. Тахана инзаре дукха долуш дерг дац хӀара. Инзаре чӀогӀа дукха. Шен цхьа нахаца долу мостагӀалла бахьанехь, шен цхьа нахана, шен цхьа нах шена ца безар бахьанехь, цхьа наха ша хьийзийна, шен да вийна, вари да вийна бохуш. И хӀуманаш юьхьар лаьцна, Делан динан тӀекхийда. Делан динан тӀекхийдар бохург хӀун ду, Делан динера хьукм до. Ва хьан цхьаьнца мостагӀалла дара аьлла, хьан цхьаммо цхьаъ вийнера аьлла, хьо Делан дин хьайн луъучу агӀор кего йиш ю хьан. Делан дин хьайн луъучу агӀор кего йиш ю хьан, хьан цаьрца цхьа оьгӀазло цхьа нахаца яра аьлла, хьан цаьрца цхьа нахаца хьан дов дара аьлла, хьан цхьа нахаца хьо хьийзийнера, цхьа нах махка ваьккхинера аьлла, хьан Делан динан тӀекхийда йиш ю цу Делан динехь дан а доцург дуьйцуш. Йиш ю, яц-м кхин хаттар ду, долуш дерг и гуттар а кхидерг ду-кх, долуш дерг кхийдаш ву-кх верриге цу Делан динан тӀе. Цу Делан динан тӀе кхийдаш ву, мишта доьгӀна? Деккъа хӀун ду хьан, хӀара ахь деш долчу хьукман бало хӀун бух бу хьан Къуръан чуьра, бух болчу хьадисера аьлча бало цхьаллиг цхьа бух боцуша, якъ шен эмоцеш ю цу тӀе а доьгӀна, хьукманаш доккху. Шен эмоцеш тӀе а доьгӀна, динера ара а воккху, дин чу а воккху, ми дехьа а воккху, сехьа а воккху, шен луъучу агӀор. И билеташ дӀасадоькъу-кх. Мишта доьгӀна, хӀун бух бу хьан, цхьаллиг цхьа бух бац. ХӀун Ӏилма Ӏамийна ахь, хӀун тавхьид Ӏамийна ахь, цхьа а хӀума ца Ӏамийна. ХӀун муьлха жайна дешна ахь тавхьидангахь, цхьа а жайна ца дешна цкъа а. Муьлха цу айна дуьйцуш долчу такфир хьокъехь маса жайна чекхдаьккхина, цхьа а ца даьккхина. Цхьанна Ӏелам стагана хьалха ца хиъна цкъа а. Ва мича дуьйцу ахь тӀаккха хӀокхул доккха хаттар, оццул даккхий долу хӀуманаш ахь муха кегадо, Ӏелам нах а цхьаьна ларлуш долу хӀуманаш ахь муха кегадо тӀаккха? И дерриге а хьан хила ца хилча, цхьа а хӀума цу дерригенах а хьан хила ца хилча, хьо муха кхийда цу тайпа долчу даккхийчу хаттаршна тӀе ур-атталла хьо нийса ламаз эца а дан хууш а хьо ца хилча? Эмоцеш ю-кх. И кхачо ю-кх. Далил и ду-кх. Эмоцеш и ю-кх далил. Суна ца беза-кх уьш. До тохур, вай цхьа неӀалт кхайкхочу хенахь, кхайкхам беш дина долу къамел. НеӀалт кхайкхадар кхерамал, неӀалт кхайкхадар иза цуьнах болуш болу бала, и дин къоман и хилар, и юхабоьрзуш хилар, и хьалха, кхул хьалха хилларш а, и дисина ца хилар вайна иштта нехьа. Оццул леррина боккъала а цу доьшуш долчу, вай къоман юкъахь доьшуш долчу хьолах боккъала даг чу кхерам а боьссина дина долу къамел, и къамел хетарш ма дац дуьйцуш, пайхамар хьадисашкара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо дуьйцуш дерг, цо билгалдаьккхинарг дӀадуьйцуш, оццул дукха хьадисаш далош охьадиллича, хьовсийша цу буха яздинчо. Цу буха яздинарг хьовсийша. Ас эр ду-кх царна неӀалт, Делан неӀалт хуьлийла царна бан. Делахь ма чӀогӀа доккха хӀума ди ахь, хьо ма чӀогӀа къонах ву. Делах ца кхоьруш волу, хьо ма чӀогӀа къонах ву. Иблис кхоьруш долу, Делах ца кхоьруш долу, ма чӀогӀа къонах хила хьох. ХӀун ду иза? Эмоцеш ю-кх. Ахь эр ду и Делан неӀалт. Ахь аьллера аьлла, цунах хила ма дац, хьайна дахана-кх хьуна иза. Хьайна дахана-кх хьуна иза. Кхин цхьанна цхьа зе ца хилла цунах. Амма хӀара неӀалт эр ду айхьа аьлла, ахь кхайкхочу хенахь, мича тӀедоьгӀна? Дала бохучунна тӀедоьгӀна, пайхамар бохучунна тӀедоьгӀна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш лелийначунна тӀедоьгӀна. Муьлха, мича тӀедоьгӀна кхайкхийра ахь иза? Цхьанна хӀуманна тӀедоьгӀна ца кхайкхийра. Цхьа нах цунна ца беза, тӀаккха дӀакхайкхийра-кх цо. Ва пайхамар ма кхайкхаде бан, бала а бац, пайхамаре шен луъург дийцина. Ва Дала хӀара мегаш, бӀе луъург ву Дела. Бала а бац, ахь дуьйцуш долу хӀуманаш царна. Хьайн ма луъу Дела вийца, хьайн ма кӀордалла аса пайхамар вийца, бала а бац хьоьца. Ас кхайкхор ду-кх иза. ЧӀогӀаниг хуьлуш ву-кх, уггар чӀогӀа, уггар майра верг. О, бакъдерг дӀаволуш верг. Ма чӀогӀа къонах ву иза. Нехан кхетамаш бу-кх иштта. И ду-кх вай кхузахь дуьйцуш дерг. Ас эмоцеш тӀе а доьгӀна, тӀаккха шен даг чохь йолуш йолу оьгӀазлой, шена цхьа нах ца безарий, цхьа Ӏедалшца йолу гамой, ша араваккхарий, махках ваккхарий, ша хьийзаварий, шен вийна ваший, да махках ваккхарий, важа хьийзаварий, и ша деш коьртачу, о, кафирш бу-кх уьш. О, собар де, кафирш бу уьш. Хьо хьийзийна, хьан да варий, да вийна, хьан чуьра зударий хьийзийна, ша дерриге хилла хьо махках ваьккхина, ша дерриге дина хьуна. Амма хӀара кафир вуй, ваций, хӀара Делан хьукам ду, хӀара мича тӀедугӀу ахь? ХӀара Дала мичахь елла хьуна бакъо, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мичахь боху хьоьга? Бала а бац, хьо пайхамар хӀун Дела вуьйцу? Цуьнан кафир ву-кх иза. Цуьнан кафир хила лаьа-кх. Мича тӀедоьгӀна? Эмоцеш. Эмоцеш ю-кх. Аша алийша иштта дац. Массанхьа лелаш дерг, дукха хьолахь 99% лелаш дерг и эмоцеш ю-кх. Нийсо ахь юьйцучу хенахь, хьоьга ладогӀа а цхьаьна ца лууш. Хьоьга ладогӀа а цхьаьна ца лууш, оьгӀаз оьхуш. ОьгӀаз оьхуш хьуна. Ва хӀун динчун? Хьо хӀун динчун оьхуш ву суна оьгӀаз, хьоьга дуьйцуш дерг Делан дин хилча ас? Хьоьга дуьйцуш дерг пайхамар хьадис хилча ас? И оьгӀазло цхьамма кхечо лелийча-м, хӀара Делан динан оьгӀаз оьхуш ву, хӀара Делан динан реза вац, хӀара хьадисашна реза вац алий, юха хьукам ма до ахь. А хьуна хӀунда мега и оьгӀаз ваха, пайхамар дуьйцучу хьадис долуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала лоруш Къуръан чуьра аят долуш, хьуна хӀунда мега иза? Хьуна хӀунда мега иза ла ца дугӀу аьлла куьг ластийна дӀаваха, хьоьга деш долу къамел пайхамар къамел долуш? Хьо пайхамар къамел деш ву, цо ца оьшу суна, цоьга дийца ма дийцахь, куьг ласто дӀавоьду. И ахь дуьйцуш долу куфралла дац хӀара а тӀаккха. ХӀокхунна хӀун до ахь? ХӀокхунна тӀе ца догӀу иза. ХӀунда эмоцеш ю иштта. Цхьана нахаца цхьаьна, цхьана нахана шена и хьукманаш дан лаар, цхьана наха цу бусалба динехь уьш лара ца лаар, цхьана наха жоьжахати бакъ цунна лаар. И шен дегӀан лаамаш, и ду-кх шен дегӀан лаамаш тӀаьхьавазар. И ду-кх эмоцеш тӀаьхьавазар. Цундела цу тайпа болу кегий нах буй, цхьа Къуръан, суннат, цхьаллиг цхьа царна бен дӀадац, Къуръано, суннато хӀун боху. ХӀокху дуьнен чохь мел долу суннато, дуьххьара дуьйна чекхдаллалц Къуръано, и мегар дац бахахь, цара и тергал дийр дӀадолуш дац. Раз дӀахьовсур болуш бац. Раз дӀахьовсур болуш а бац. Хьайна луъург дийцахь, хьайна луъург. Хьайна лууш долу аят далде, хьайна лууш долу хьадис хьайна де, раз цуьнга дӀахьовсур болуш бац дукхах берш. ХӀунда Къуръано, суннато бохучунна тӀаьхьахӀиттина бац. Цуьнца бала болуш бахана бац цу хаттар юкъа, цу такфиризм юкъа. Цуьнца бала болуш, Къуръанца, суннатаца бала болуш бахана бац. Шайн эмоцеш бахьанехь бахана бу. Шайн оьгӀазлонаш, шайн цабезамаш, шайн мостагӀаллаш, шайн вийна-ваьккхинарг, ша махках ваккхар, ша хьийзавар, дӀавигар, еттар, ток еттийтар, иштта дӀа. Цу тӀе доьгӀна ду. Вай, хӀара хьуна цхьаммо цхьа зе динера аьлла, кафир хила везаш ву цхьаъ. ХӀара Делан дин ду, хӀара Делан хьукам ду, цу Делан динан, цу Делан хьукман шен бакъонаш ю, цхьа а бакъо яц, цхьа а ма дац. ХӀокхунна кафир ву-кх иза, чекхдаьлла-кх иза. А хӀунда? ХӀун далил ду ахь? Далил ла, цуьнан и лаьа-кх кафир хила. Цуьнан мостагӀалла ду-кх цуьнан царна. И эмоцеш ю-кх вайна юкъахь лелаш ерш. ТӀаккха боху кхидӀа: كانت هذه الظروف, хӀара хан, хӀара хӀоьттина долу хьал хилла-кх тӀаккха, كالعوامل المساعدة, гӀо деш коьчалш санна, لخلف الخوارج, ас хаварижийн тӀаьхьалонна. Муьлш бара уьш? القائلين, олуш болу, ببدعة تكفير المسلمين, бусалба нахана такфир дар бохуш долу бидӀат дуй, и бидӀат лелош болу. بغير بينة واضحة, къеггина билгалдаьлла хӀума а доцуш. أن يروجوا بعض آرائهم وأهوائهم, шайн цхьа болу хьежамаш а, шайн дегӀан лаамаш а баржор тӀехь, и гӀонна коьчалш санна нисделла-кх церан хӀара хӀоьттина долуш долу хьал, боху цо. ТӀаккха: وكان عدم العذر بالجهل, и бехказло яц бохуш дерг хилла хьуна тӀаккха, بمثابة الخطوة الأولى, дуьххьарлера гӀулч санна, لتكفير المسلمين, бусалба нахана такфир дан. Бусалба нахана такфир дан уггар дуьххьарлера гӀулч бехказло яц бахар ду. Дахана дарсашкахь кху тӀехь кхо ма-далла дара дешнаш. Бехказло яц стаг бахахь, хаа ду хьуна цуьнан маьӀна, дуьнен тӀера дукхах болу бусалба нах керста бу бохург дуй цуьнан маьӀна. Ца хаарна, таъвилан, иштта кхидӀа бехказло яц бохий цхьаммо, хаа ду хьуна кху дуьнен чохь тахана дукхах болу бусалба бу бохуш лелаш болу нах буй, уьш бусалба бац бохург ду хьуна иза. Цо хьуна и гучудоккхур дуй, даций, къайлакхоьхьур дуй, хьаэр дуй, даций, и кхин хӀуманаш ду. Амма бехказло цо яц бахахь, и цо яц алар царна хуьлуш дерг и ду хьуна. ХӀинца и со царна тӀе харцо юьйцуш ву, и иштта дац хьуна ца моттийта билгалдоккху вай. Муха ду иза аьлча, ца хаарна бехказло яц баха. Дика ду. ХӀокху дуьнен чохь дукхах болу бусалба нах, тӀаккха ца хаарна бехказло яц бохург ду тавхьид. Тавхьидангахь ца хууш стагера ширк даьлча, гӀалат ваьлла, виц ваьлла, цуьнгара куфралла даьлча, цунна цхьа бехказло яц, и кафир ву боху цо. Цара, масала, бехказло яц бохучун маьӀна и ду. Ца хаарна бехказло яц бохург и ду. Стагера ца хууш а, и ца девзаш а, ширк делина, куфралла делина, кхин цхьа а бехказло яц, хьо хӀинца кафир ву. ХӀинца лийча а лийчина, юха шахӀадат далда дезаш. Ва суна и мегаш даций ма ца хаьара, суна и керстаналла дуй ма бала бац, хьо хӀинца кафир ву. ХӀинца хьайна юха бусалба хила, юха ла илахӀа иллаллахӀ ала. Ши теш далде. Ши шахӀадат далде юханехьа. И бохург ду иза. ТӀаккха хӀинца хьажалахь. И ца хаарна бехказло яц бохучун маьӀна дуьнен тӀера дукхах болу бусалба нах керста бу бохург ду. И церан кхетам а бу цара къайлакхехьахь, ду царна юкъара дуккхачара къайлакхехьахь, цхьаболчарна къайла а ца кхоьхьу иза. Амма дуккхачара царна юкъара хӀинца тӀаьхьарчу хенахь къаьсттина къайлакхехьа болийна и кхетам. До цхьа Ӏедал белхалошний, иштта чарний бен ца до шаьш. А бехказло юй, яц, яцахь тӀаккха, и хьайн шиӀи такхия юй иза Ӏадита. МаьӀна дукхах болчу бусалба нахана такфир дар ду иза. А муха ду цара дац ма бах, дукхах болу бусалба нах шаьш такфир ца до шаьш, до Ӏедалшний, цара балхаш бахь болчарний бен ца до шаьш ма бах цара. Цара боху шиӀий такъия олуш долу хӀума лелош шаьш болун дела. Цу такъия тӀехьа а левчина шаьш юьйцуш болун дела и шайн Ӏакъида. Цундела боху-кх. Амма довза лаьий хьуна церан иштта и кхетам баций боккъалла. Цара и къайлакхоьхьуш хӀума дуй довза лаьий хьуна? Хьажалахь. Ца хуучун, ца хаарна бехказло яц, цара бахахь, тавхьид ца йовза аьлла, тавхьид ца хаьа аьлла. И ца хаар бахьана долуш стаге ширк, куфралла даьллехь, и кафир ву, и мушрик ву, цуьнан цхьа а бехказло яц цара бахахь, хаттар ду сан. ХӀокху дуьнен чохь дукхах болу бусулба нах тавхьид, Ӏакъидат, шегара ширк ца даллал барам, оццул лакхарчу тӀегӀан тӀехь, и Ӏакъидат, тавхьид дукхах болу бусулба нах тахана дуьнен чохь йовзуш бу я бац? Цхьа билггал жехӀлалло, цхьа я хьераваьллачу Ӏовдал стаге бен ала йиш яц, дукхах болчу бусулба нахана и йовзуш ю. Дукхах болчу бусулба нахана ширк, куфралла шегара ца даллал тӀегӀан тӀехь, оццул барамехь, Ӏакъидат, тавхьид дукхах болчу бусулба нахана дуьнен тӀехь тахана йовзуш яц-кх иза. Цхьанний къовсам хила йиш йоцуш йовзуш яц-кх иза. ТӀаккха и ца йовзучуьнгара шеко йоцуш дуьйлуш дац и куфралла, и ширкалла, шеко яц. ХӀора дийнахь цхьаьна ала мегар долуш дуьйлуш ду и ширкалла, и куфралла. Йовзуш вацахь, цуьнгара муха дер дац иза? Цуьнан хууш ца хууш а, ма-дарра аьлча ца хууш, цуьнгара дуьйлуш лаьтташ ду и куфраллаш. ТӀаккха и куфралла шегара даьллачун бехказло яц, и кафир ву цара бохуш хилча, дуьнен чуьра дукхах болу бусулба нахана и тавхьид йовзуш а ца хилча, ца хуьлу тӀаккха цара бохучун маьӀна, кху дуьнен чохь болу бусулба нах, дукхах болу бусулба нах, уьш бусулба бац, уьш кафирш бу бохург ца хуьлу цуьнан маьӀна? Хуьлу. Амма цара и къайлакхоьхьу хьуна тахана. Цхьа масех шераш хьалха-м цара и къайла а ца кхоьхьуш, гуш доккхуш дара. Амма хӀинца цара и къайлакхоьхьу. ХӀунда аьлча жимма ког шершина церан шайн бух тӀера. Цундела цара и къайлакхоьхьу, до цхьа Ӏедалшний, цхьа хӀокхарний, вукхарний бен ца до такфир. А ца до, ца до, дика ду тӀаккха. Ца хаарна бехказло юй тавхьидангахь? Яц. Ва яцахь тӀаккха Ӏедал балхашкахь бен ца долу и куфралла, ширкалла? Долу дера дукхачу нахера, дукхах болчу нахера кху дуьнен чуьра долуш ма ду иза. ТӀаккха уьш ша берш хила ца беза кафирш? Ша ца беза. А муха ца беза? Ӏедал белхало хилча, цуьнан бехказло йоцуш, Ӏедал белхало ца хилча, цуьнан бехказло йолуш, и хӀун дин ду? И хьенан дин ду, и ФирӀавнан дин ду? Мухьаммадан дин-м дац иза билггал. Билггал Мухьаммадан дин-м дац иза, ша Абу ЖахӀлан дин да и дацахь. Цундела и церан кхетам иштта бан бац. Церан кхетам муха бу? Ца хаарна бехказло яц, тӀаккха и ца хаарна шегара ширк, куфралла мел даьлларг кафир ву. ТӀаккха и дукхах болу нах бу-кх цара буьйцуш. Амма къайлакхоьхьу, вай тохара ма-дийццара, шиӀий такъия олуш долу хӀума ду. Ши чекхдер доцуш долу хӀума. Цхьа жимма цкъа нах кхетталц, нах къахкар болуш долу хӀума. Иза цхьа жимма нах цхьана хӀуманна тӀе бахккалца къайлакхоьхьу. ХӀан-хӀа, иштта дац бохуш. И ю церан хӀокху хаттарехь, хӀинца тӀаьхьарчу шерашкахь лело яьккхинарг. ХӀара питана доладелча юьхьехь-м цара и къайлакхоьхьуш дацара, амма хӀинца къайлакхехь долийна цара иза. И такъия тӀехьа левчина. Цундела и бехказло яц бахар, иза хьалхара гӀулч ю хьуна бусулба нахана такфир даран, хьалхара гӀулч и ю хьуна боху цо. وذلك, иза хӀунда ю иза аьлча, и иштта хьалхара гӀулч хӀунда хуьлуш ю иза? لشيوع المخالفات في أمور التوحيد وغيره. И тавхьид белхаша, кхидолу дин белхашна юкъахьа, нахана юкъахьа, и башхаллаш, и къовсамаш маьржина болун дела. Тавхьидангахь ахьа Дела воцчуьнга деха мегар дац бах, вукхо мегар ду бах. Ахьа ширк ду бах, вукхо суннат ду бах. Мел бу и цакхетамаш? Мел ду и питанаш даьржина? نتيجة, иза хилам бу, хилла, لجهل الناس, нахана ца довзарна, بأمور دينهم, шайн дин белхаш. وعدم وجود من ينبههم, цаьрга само йойтуш, царна уьш довзуьйтуш стаг а ца хиларна. Вуй тӀаккха? Вуй тӀаккха и ширканча нахана довзуьйтуш, и само йойтуш стаг вуй? Стаг вуй аьлча, ахь цхьанний цӀе яккхахь, масала, шинний, иттанний цӀе яккхахь. И ма дац дуьйцург. Къоман дӀакхочуш ма дац иза. И къоман довззал барам, вай тохара ма дийццара лаххара барам. ХӀора юьртахь цхьаъ мукъане хила веш вац. Цу цхьаьнгара цхьаллиг цхьа хӀума далур дац хьуна. Амма хила веш вац ахь ву олуш далахь, хьо цхьа жима кхетам болуш волуш, цхьа хьекъал долуш волуш, ахь ву олуш далахь, хӀора юьртахь цхьаъ хилла, и хила а хилла, хӀора юьртахь цхьа къеда хилла, и нийса тавхьид юьйцуш, и дӀакхачош нахана мохь бетташ, хӀора рузбангахь биччи тоьш ма дац иза хӀора дийнахь дарсанашкахь, и дуьйцуш, цхьаъ хила а хилла, цунна тӀе а тевжина ахь ву аьлча, тӀаккха хьан цхьа дийца хӀума хир дара, хьан цхьа къийса хӀума хир дара. А хӀокхахь вай иза а ма дац. Иза а доццуш ахь муха олу тӀаккха, нахана и гӀуллакх билгалдеш, нахана дӀакхачош нах бу. Мичахь бу уьш? Мичахь бу уьш? وعدم وجود من ينبههم, цаьрга само йойтуш стаг а ца хиларна, إلى خطورة ما وقعوا فيه, уьш ша чу эгна долу белхан кхерамалла царна билгалъеш, من أمور الشرك العملية, и цара лелош долчу хӀуманашна юкъара дуьйлуш долу ширканаш дуй, уьш, цуьнан белхаш ду, ширкан белхаш. Уьш кхераме хилар билгалдеш нах ца хиларна. فهذا, тӀаккха хӀара, جهد المقل, цхьа кӀеззиг къахьегам бу хьуна, في مسألة العذر بالجهل, и ца хаарна бехказло хилар бохучу хаттарехь. والرد, жоп а ду кху жайни чохь, على بدعة التكفير, и такфир дар бохуш долу бидӀат дуй, царна дуьхьал жоп а ду шен кху жайни чохь. مع بيان, билгал деш, ما في كتاب الجواب المفيد في حكم جاهل التوحيد олуш долу жайни чохь дерг а билгал а дийр ду ша кху чохь, кху жайни чохь, иза билгал а деш. ХӀун ду цо цу чуьра билгал дийр дерг? من المخالفات والضلالات, цу чуьра нийса доцуш дерш а, цу чуьра тиларш а билгал дийр ду ша хьуна. هذا, хӀара, وليس لنا فيه فضل اجتهاد. ХӀара вай иджтихӀад дина, муджтахӀид Ӏелам нехан дарже кхаьчна, иджтихӀад дина ша вовшах тоьхна болх бац хьуна хӀара боху. فلسنا أهلا لذلك, вай цу хӀуманна охӀла а ма дац. ХӀара ду Ӏилма долчу стеган хила дезаш долу гӀиллакх, Ӏилма долчу стеган хила езаш йолу эсалал, эсала хилар, хӀара ду. ОхьатаьӀна хилар, нахана тӀехула ца хьежар, со бен дешнарг вац ас, суна бен хӀума ца хаьа, кхидӀа верг ша верг жахӀил ву, со бен бусулба вац, ша верг кафир ву кхидӀа, бохуш нахана тӀехула ца хьежар, кураллаш ца еттар нахана тӀехула. И гӀиллакх ду хӀара. ХӀара ша хӀокху кепара вай кху жайни чохь муха бина болх бу, мел чӀогӀа говза бина, мел чӀогӀа мехала болх бу, дийцира-кх вай жайна дӀадолочу хенахь. Оцу кепара чӀогӀа доцца а долуша, и цу хьокъехь дуккха а теманаш чу а лоцуша бина болу болх, и кху тайпа верг хьуна кара а ца беш, дуккхачу Ӏелам наха хӀара жайна къаьсттина хьеста а деш, оцу кепара Дала цхьа товфикъ делла, цхьа беркат хилла бина болчу кху балханна, хӀара ша иджтихӀад дина, ша чӀогӀа стаг а хилла, вовшахкхетта хӀума дац хьуна хӀара боху. فلسنا أهلا لذلك, вай цу хӀуманна охӀла а ма дац. Ша цу хӀуманна охӀла а вац ша боху. Ша иджтихӀад дан охӀла а вац ша боху. Къамел деш верг воккха Ӏелам стаг ву. Вай лой ахь, къамел деш верг воккха Ӏелам стаг ву. А тахана нийса бисмал деша ца хуург дӀахӀуттий, хӀара галваьлла, важа хьераваьлла. Ва хьуна ваъ и галваьлла, важа хьераваьлла, хьо ца хилча, цхьана эсехь, цхьана кхетамехь, цхьана хьекъал чохь. Хьуна мичара хаьа иза? Мичара хиъна хьуна важа галваьлла, и хьераваьлла аллал хьекъал хьоьгахь хила ца хилча, ахь муха олу иза? И шегахь доцун дела олу-кх. А шегахь и долчо кху тайпа, кху кепара олу. Ша охӀла вац цу тайпа кӀорге белхаш дан. Ша оццул гена кхийда охӀла вац ша. Ша муджтахӀид вац боху. Вайна ша муджтахӀид, хьенех вевзий муджтахӀид, минех вевзий бохуш. ЦӀерш, яккхий цӀерш, хӀовший и цӀерш йохуш. И цӀерш шех яьккхича цунах там хуьлуш. Хьенех шайхий, минех муджтахӀидий, важа мухьаддисий, важа трактористий, иштта дӀа. И цӀерш хӀовший, цунах там хуьлуш, цунах самукъа а хуьлуш. И яккхий цӀерш хӀовший йохуша, цу цӀершкахула нах Ӏехош. Цу цӀершца нах Ӏехош. Ӏелам стеган къамел иштта хуьлу. Ӏелам стеган эсала хилар, нахаца кураллаш ца хилар, нахана тӀехула и ца хьежар, ша бен ван вац бохуш кхетам цуьнан ца хилар, шегахь бен Ӏилма а дац бохуш хьежам цуьнан ца хилар, ша ву уггар чӀогӀаниг цо бохуш ца хилар, и дерриге кху кепара билгалдолу хьуна. Кху кепара долу эсала гӀиллакхаца. ХӀара ша динарг хӀокхахь ша муджтахӀид вац, хьо муджтахӀид охӀла вац ша. Делахь хӀун ду ша динарг? ووظيفتنا, вай болх, вай кху жайни тӀехь бина болу болх, أن ننقل بطريقة سهلة. Атта некъаца вай схьадалийна-кх декъа. И ду-кх вай дина болу болх. Мелла а атта хир долуш, кхеталур долуш, мелла а кхетар волуш кепара, мелла а атта деш, схьадалийна хьуна ша боху, ما قاله الأئمة الأعلام, баккхийчу Ӏелам нах болу имамаш аьлларг, في هذه المسألة, хӀокху хаттар хьокъехь. Бехказло хилар ца хилар хьокъехь, баккхийчу Ӏелам нах имамаш аьлла долу церан дешнаш дуй, мелла а цхьа атта а деш, уьш схьадалийна ша, ша кхин хӀума ца дина. А жайна яздо ша динарг и ду. Кхин хӀума дац ша динарг. Ша иджтихӀад дина, ша чӀогӀа Ӏилма долуш хилла, ша чӀогӀа цхьа муджтахӀид хилла, иштта хӀума дац ша кхузахь динарг. Деккъа и Ӏелимна дешнаш ду-кх ша хьуна схьадалийнарг, мелла а атта хир долчу кепара, مع بيان أدلتهم, церан далилаш билгалдеш хьуна. Деккъа Ӏелимнех къамелаш дац, церан далилаш билгалдеш, من الكتاب والسنة, Къуръан чуьра а, хьадисера а. И бу хьуна ша бина болу болх кху хьокъехь. Боху, ша муджтахӀид вац хьуна.